Chongmari ganai phairwrwk o Tiprasarokni choba kwrwng kwrwng thaiono thangwi Bubagrani kokthaino pirlai tongo. Hapung hatai bakhurubui twima twisa barsuwi Bubagrani kokthaino pirlainai hwnwi ongkhorlaijak. Tini phasalo haino hai chini mangpili o kasai phaiphika 48 constituency bai khopjak DURF VC bai twiduljak Burdi Kumar Para tei Adhikari Para o nogo nogo thangwi thansani khorangno eba khe Bubagrani kokthaino pirlai tongo. Tini lukurok bwskangni chongmarino naisingrajak tei phan sotonwi naisingwi tongo Bubagrano jesa kwplai khlaina hwnwi. Phainwi borok tamo hwnwi sai khwnarwkha. Bubagra ki! Bubagra ki! Borokno tini chwng oro phai sokpaijak DURF VC Adhikari Para tai Buddhi Chandra Para go. Nogo nogo chwng Bubagrani thansani kok pinani bagwi. Oboni bagwi tini i sari kwchang jorago hasteni joto lukurokno koyo. Chwng nukha, chwng miyago chwng election declare romani bwskang 16 tarik February chini election chongmari yoknai. Oboni bagwino hasteni joto lukurokno prostut tongna bagwi ang haidok hinani muchugo. Chwng o prostuti lanani bagwino tini chwng Adhikari Para tei Buddhi Chandra Para go nogo nogo chini Maharajani kok eba thansani kok chwng pina phaijak. Oboni bagwi ang sanani muchugo hasteni joto lukurokno chwng tabuk Sabha chongmari o jotono kwchang kwtwi je Bharat borsho chini gonotontro desh, jotoni odhikar tongo vote ronani, jotoni odhikar tongo jani jani hamjakmani party no chwng khainani. Oboni bagwi shanti shrinkhola, shanti bojai rak tonwi jotono kathalaiwi bayachari tonwi bwskang Bidhan Sabha vote no lairwna bagwi haidok khainai. Oboni loge loge haidok khainai hasteni joto lukurok je BJP, CPM, Congress khai tongnai rokno chwng bwskango jati dopha hani sarthe, chini ostittoni sarthe, chini odhikarni sarthe chwng Tipra Motha Bubagrano chwng vote rwlainani. Tai oboni loge loge ang hasteni joto lukurokno koina muchugo, chwng tini etto chwng 73 years chwng deprive wngkha, chwng o deprive ni ani chwng mukti manani bagwi chwng joto Bubagrani loge phainani. Oboni bagwi chwng prostut tini Adhikari Parani okrani kok bo chwng khanagwi chwng belai khe tongthokha. Chwng prostut Adhikari Parani bororok okrarok prostut tai Buddhi Chandra Parani joto Deurija VC jotoni bororok tei prostut bwskang je Bidhan Sabha chongmari o je jumlabadi, mithabadi, je tini kwbangma protishruti rwgwi je sorkar o phai 2018 salo kino bastobo Tiprasarokni kunu hamkrai kwrwi, kwrwi current, kwrwi lama, kwrwi nok, kwrwi toi, bok tini toisani toi nungwi bok tongo buktu bugiwi. Oboni bagwi tini Adhikari Parani bororok tini prostut bwskang Bidhan Sabha chongmari o jekhai phung Bubagrano vote ronai, tei Bubagrano vote rwgwi tini BJP hai jumlabadi mithabadi sorkarno Tripura rajyoni bidai khainai hini prostut. Oboni bagwi ang hasteni joto lukurokno koyo, chwng jotono thansa kaiwi jati dopha ha tei bobishyot chini odhikarni sarthe chwng jotono Tipra Motha thansa kaiwi Bubagrano chwng vote rwlainani. Hambai.